يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 155. 4 baris dihitung mulai bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif wa hafizahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih membicarakan tentang nama Allah Al-Adilu atau Al-Adlu, Allah yang Maha Adil. Baik orang kaya ataupun orang miskin, sama hak yang diberikan Allah Subhanahu wa taala untuk beramal untuk mendapatkan ganjaran. Ini di antara keadilan Allah Subhanahu wa taala, orang sugih kah, orang fakir miskin kah, sama-sama diberi waktu seharian semalaman 24 jam. Sama-sama bila beramal sama dapat pahala gitu nah. Yalah. Di segi pahala itu Tuhan adil sama gitu nah. Orang sugih sembahyang berjamaah, orang miskin sembahyang berjamaah sama dapat 27 derajat pahala. Nah, keadilan Allah Subhanahu wa taala. Kadang orang sugih terbanyak pahalanya, kada orang miskin sedikit kada sama. Kalau beramal itu tergantung keikhlasannya lagi. Bila ikhlas berpahala, bila kada ikhlas kada berpahala. Nah, Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan seluruh manusia kaya atau seluruh manusia miskin. Itulah keseimbangan alam atau keadilannya. Nah, jadi di dunia ini kan kada seberataan sugih. Yalah. Dan kada sabarataan juga orang miskin. Artinya ada sugih, ada miskin, ada miskin, ada sugih. Itu merupakan keadilan Allah, merupakan keseimbangan ya Allah. Amun sugih barataan, siapa nang disuruh misalnya mencangkul, nah, kada dah hakunnya suruh mencangkul. Siapa hakun disuruh menukangi rumah nang rusak, mensugi berataan nih. Misalnya ulun nyuruh tukang jadi tukang, aku sugih aja karepol duit jar. Nah, ya Allah. Nah, amun miskin berataan pulang, siapa nang jadi bos ya, siapa nang menggaji. Iyalah. Nah, jadi ada miskin, ada sugih, itu Tuhan mengatur makhluk ini itu menunjukkan keadilan Allah, keseimbangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi janganlah berkata oleh orang miskin kepada Allah, kada adil Tuhan nih jar. Pak, aku miskin jadinya sugih jar. Justru ada miskin dan sugih itu keadilan Allah Subhanahu wa taala. Mensugih berataan, siapa yang menerima zakat? Yalah, siapa yang menerima sedekah? Nah, halaman 156. Jadi
kalau kita belum dapat melihat keadilan Allah Subhanahu wa taala pada ciptaannya, maka ulangilah penglihatan kita sampai beberapa kali. Kita nih misalnya masih lagi memadahkan Tuhan tuh ada adil, mengaji lagi ibaratnya tuh, tapakur lagi, teliti lagi, sampai berulang-ulang sampai 100 kali teliti. Insya Allah nanti kita akan memperdapati dalam penelitian kita tuh tentang keadilan Allah Subhanahu wa taala. Mun kita jahil tentang ilmu agama, kada berpikir, kada tapakur, ya memadahkan Tuhan tuh kada adil. Ya tadi orang tuh sudah pakir awam pulang, ya memadahkan Tuhan tuh kada adilnya. Inya nang berduit, seorang ada berduit jar. Nah, itu inya memandang sekali aja. Kada diulanginya penglihatannya, pandangannya, pemikirannya tuh. Nah, atau misalnya inya kada tahu tentang keadilan Allah, betakon ya Allah, betakon orang yang arif billah, betakon orang yang ahli dalam ilmu agama. Insya Allah betakon tuan guru, kenapa Tuhan ini kada adil? Jadi tuan guru ikam nang kada tahu, ikam nang kada mengerti Tuhan itu adil. Kalau dijelaskan sidin kan. Nah, jadi pokoknya dengan kita mempelajari nama Allah Al-Adil ini, pokoknya yang penting itu kita percaya doh Tuhan itu adil gitu nah. Mustahil Tuhan kada adil gitu nah. Walaupun di segi pandangan zahir pina kada pas bang lawan nafsu kita nang perbuatan Allah nih misalnya. Nah, niscaya kita akan melihat keadilan Allah Subhanahu wa taala pada ciptaannya itu. Contohnya, contoh nang nyaman aja bang lah. Misalnya nih orang nih, misalnya orang awam nih, Tuhan ini kada adil jan. Kenapa aja kawan jadi kada adil? Bapak Tuhan menciptakan nyamuk nih jar, ibaratnya kada ada gunanya aja. Nah, jadi kawan ikam nang kada berpikir, Tuhan menciptakan sesuatu dalam semesta ini sekecil nyamuk itu ada mengandung hikmahnya, ada mengandung keadilan Allah Subhanahu wa taala. Napa jar kawan tadi? Jadi jarnya dengan adanya nyamuk lalu adalah orang mengolah perusahaan baygon misalnya Allah. Nah, lalu dengan ada perusahaan baygon itu, orang di situ begawi di perusahaan itu, dapat gaji, kaum beri makan anak bininya dan lain sebagainya. Nah, itu kan keadilan Allah Subhanahu wa taala di balik itu. Nah, jadi kita melihat sesuatu nang kada diterima oleh akal, terimalah dengan iman akan keadilan Allah Subhanahu, walaupun kita kada sampai lagi memikirkan. Nah, atau kita bertakun nggak supaya kita tahu jawabannya, takun kepada yang ahlinya. Dan jika kita tidak melihat juga keadilan Allah Subhanahu wa taala pada ciptaannya di dunia, nanti di akhirat kita akan diperlihatkan bagaimana keadilan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya nih kita selama 10 tahun, 20 tahun meneliti ini nang perbuatan Allah taala nih, kenapa jadi Tuhan ini kayak ini? Kalau di segi zahirnya kada adil bang, sampai mati nih kita kada menemukan juga keadilan Allah. Hadangi kina di akhirat tetamu jatuh keadilan Allah. Contoh, misalnya kita nih mulai lahir nih, umur misalnya 100 tahun, mulai lahir sampai mati sakit terus hidup, miskin terus hidup, bepenyakitan terus hidup. Amun dipikir-pikir asa kada adil pang ya Tuhan nih jar akal nih. Kena di akhirat hanya tahu tak sekalinya orang nang miskin, pakir, garing nang seumuran nih di akhirat pendulunya masuk surga, maksudnya taduhul Nabi Muhammad pang pendulunya pada masuk surga daripada orang masuk itu kan adil Tuhan tuh artinya. Biar jadi sakitakan dulu di akhirat tapi dinyamanakan pada orang disakitakan di dunia dah.
dinyamanakan Allah Ta'ala pada orang di akhirat itu kan adil Tuhan tuh. Jadi lamun kita kada menemukan apa misalnya dalam penelitian kita keadilan Allah di dunia, itu keadilan Allah di akhirat. Sama juga nih di zaman-zaman sekarang nih, hukum negara nih kayaknya berpihak kepada penguasa, berpihak kepada orang-orang yang berduit ya lah. Mengkayak bobohan koruptor misalnya 1 triliun, 20 triliun, paling 5 tahun keluar. Ini masih sugih ya. Tapi kalau orang ada nenek-nenek kah di daerah Jawa kah miskin sidin mencuri kayu di hutan, lalu diponis setahun, kayu, batang kayu dilaporkan ke polisi, ditangkap setahun. Mungkin ini kada dapat keadilan di dunia, tapi kena di akhirat kena. Mencuri itu memang salah, mencuri itu cuman hukumannya sih kada sesuai dengan nang sidin curi itu. Nah, mungkin sidin kada mendapatkan keadilan di dunia, tapi kena mendapat keadilan di akhirat. Bisa juga nang menjolimi sidin tuh, habis pahalanya diambil nini itu, pulang. Dosa nini nih, dosa nang sidin mencuri itu dianukan ke hakimnya. Nah, kena di akhirat kan adil tuh Tuhan. Jadi lamun kada dapat keadilan di dunia, tenang aja, dapat keadilan di akhirat. Nah, kayak itu. Misalnya kayak kita nih dijolimi orang, lalu kita melapor ke polisi, sakanya kada ditindak juga. Kada apa-apa, kita kada dapat keadilan di dunia, kita dapat keadilan lagi di akhirat gitu nah. Nah, itu jasidin lah. Adil belum tentu sama karunia yang diberikan. Contoh misalnya di segi penghasilan misalnya, misalnya penghasilan terkenal pada ulun misalnya dikit pada pian. Tuhan tuh kada adil kah? Adil lah. Jadi adil tuh belum tentu sama karunia, misalnya sejuta barataan dapat duit misalnya tiap hari, kan mesti bisa juga Tuhan tuh memberikan menurut kebutuhannya, keperluannya. Kayak kita lawan anak tuh, kita lawan anak berlaku adil, apakah kita samakan barataan memberi? Ada olah. Misalnya anak pertama kuliah, anak kedua misalnya sekolah SMP, anak ketiga SD. Samalah kita berlaku adil, samalah. Ada olah. Misalnya beri 10.000 ketiganya, 10.000 nang orang kuliah ini kada pencukup 10.000. Ya tuh lompat taksi berapa? Kan kada sama lah nang kuliah ini terbanyak sedikit. Nah, nang adingnya tuh tak kurang pada nang SD ini palingnya 10.000 cukup aja. Itu kan adil nih tuh menurut keperluannya. Tuhan kayak itu juga. Tuhan tuh lawan hambanya kayak itu juga. Nah, jadi adil belum tentu sama karunia yang diberikan. Apabila kita sudah mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala adil pada ciptaannya, tentu menambah kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mun kita sudah kenal bahwasanya Tuhan ini Maha Adil, maka itu bisa menambah cinta kita, suka kita, ketujuh kita lawan Allah, ketujuh kita lawan goyen Allah, ketujuh kita lawan nang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena kita yakin nang takdir Tuhan ini adil, perbuatan Tuhan ini adil. Nah, karena apa yang terjadi bagi diri kita adalah keadilan dari Allah Subhanahu wa taala. Adapun keadilan Allah Subhanahu wa taala dalam hukumnya, dalam Al-Qur'an disebutkan bahwa jika seseorang sengaja membunuh, maka Allah Subhanahu wa taala menghukumkan orang itu dengan dibunuh. Tolak menang hukum Tuhan deh. Hukum manusia bila membunuh paling masuk penjara 15 tahun. Ada Jepang hukum nang dibunuh juga atau hukuman mati itu kalau sudah nang berlapis-lapis pasalnya, pembunuhan berencana kah atau apa kah, banyak tuntutannya kan daripada keluarganya. Tapi yang kebanyakannya hukum negara ini paling diponis masuk penjara aja. Nah, tapi kalau hukum Tuhan bila membunuh besing aja dibunuh juga, itulah hukum yang seadil-adilnya. Contoh, kita nih biasa keluarga kita nih kita sayang menawang orang baik, sakanya ini bunuh orang keluarga kita nih.
Sedih hai hati kita nih. Yalah. Lalu kita tuntut nang seberat-beratnya nih, nang si tersangka nih ditangkap pang sudah. Karena ini patuh lawan hakim, dekat dengan penguasa, duitnya banyak, sekalinya naik banding kayaknya diponis saya sudah nang berat sekalinya karena inya banyak duit, haro 2 tahun aja. Itu bukti hukum manusia ini kada adil. Nang paling adil itu hukum Allah. Kenapa? Bila membunuh dibunuh juga. Jadi seandainya hukum Allah ditegakkan, nang membunuh kalau kita inya dibunuh juga, puas kita dengan hukum Allah. Dan hikmahnya juga bila ditegakkan hukum Allah, bila membunuh dibunuh juga, niscaya orang-orang itu kada wani membunuh. Jangan mati dibunuh. Inya hukum Tuhan ini nang maulah jerak. Tapi lamun hukum manusia nang diulah-ulah oleh manusia nih, paling 2 tahun keluar kan membunuh pulang inya. Masuk penjara, duit banyak, keluar pulang membunuh. Nah, kada jarak. Kita gini misalnya sebagai orang yang nih keluarga nang terbunuh nih, kita gini kada puas dengan vonis hukuman manusia nang diolah-olah manusia nih. Jadi hukum Allah Taala tuh bang sudah nang paling adil. Nah, walaupun amun di Arab ya boleh bila membunuh dibunuh juga lah. Nah, walaupun orang itu dihukum penjara seumur hidup, maka belum adil namanya aja sidin. Jadi nang adil tuh hukuman mati tuh bang, bila membunuh juga. Amun nang di penjara seumur hidup itu kada hukum dibunuh ngaranya. Nah, amun inya banyak berduit bisa keluar. Paling misalnya 50 tahun misalnya keluarnya kawa. Nah, karena tidak setimpal dengan perbuatannya. Perbuatannya membunuh halak, nang pas setimpal biasanya dibunuh juga. Sampai-sampai di dalam Quran itu disebutkan bila orang tuh memotong telinga orang, dipotong juga telinganya. Bila orang tuh mencongkel mata orang, dicongkel juga matanya. Bila orang tuh memotong lidah orang, dipotong juga lidahnya. Hukum Tuhan tuh adil. Contoh lain keadilan Allah Subhanahu wa taala dalam hukum yaitu dalam hal warisan. Allah Subhanahu wa taala menetapkan bagi laki-laki 2 bahagian dan bagi perempuan 1 bahagian. Ini pun adalah satu hukum dari Allah Subhanahu wa taala yang sangat adil. Kenapa jadi babinian tuh 1 bahagian aja? Lakian dapat 2 bahagian. Tak banyak lalakian nih. Nah, karena sebagai laki-laki seseorang itu banyak tanggung jawabnya. Sedangkan perempuan ia ditanggung oleh suaminya dalam segala keperluannya. Maka wajar kalau laki-laki diberi bagian yang lebih banyak. Pian misalnya Allah kuitan meninggal, pian lakian ada dasar pian bebinian. Pian misalnya dapat 2 bahagian. Enggak boleh misalnya 2 juta misalnya pian. Bebinian dasar pian tuh 1 juta aja misalnya tah. Itu keadilan Tuhan. Kenapa jadi adil? Pian kan banyak nang diongkosi anak pian, mini pian ya Allah. Dan anak pian bebinian tuh diongkosi lakinya misalnya ya Allah. Jadi kan ada banyak pengeluaran kan. Tuhan tuh adil Allah dalam hukum nang warisan. Amunnya kita bagi sama nih. Sama bagi sama berataan nih. Kayak kada adil pang nih tuh. Tapi boleh aja pang Allah asal sudah dihitung ilmu paraidnya, sudah dipadahkan bagian ikam ini. Amun rela berataan bagi sama, ya kada apa-apa juga bang bagi sama. Cuman kalau bagi sama tuh, kalau menurut hukum Tuhan kada adil bang. Misalnya sama dibagi sama berataan. Sedangkan lelaki ini banyak keperluannya dibandingkan beginian. Ini banyak tanggungannya misalnya. Anak bininya misalnya. Nah itu kan itu bentuk hukum Allah Subhanahu wa taala yang adil. Kemudian setelah kita benar-benar meyakini, yakin kalau sudah kita mudah-mudahan kita masuk yakinlah
yakin Tuhannya adil sudah ya Allah, dan beriman percaya dengan al-adil, bahwa perbuatan dan hukum Allah Subhanahu wa taala memang benar-benar pas atau sesuai, maka kewajiban kita sebagai hamba harus punya akhlak dengan dua macam yang di bawah ini nah. Jadi lamun orang boleh sudah yakin Tuhan ini adil, Tuhan ini bila memperbuat tepat saja, sesuai aja, walaupun misalnya kita nih ditimpa oleh musibah kada menyalahkan Tuhan ngelak, artinya pas saja Tuhan nih memberi akan musibah kepada aku nih, mungkin karena aku nih banyak dosa, lalu dengan musibah itu Tuhan menghapus dosaku. Nah pas saja tuh gawean Tuhan dah, pas saja gawean Tuhan dah, adil aja gawean Tuhan dah. Jadi lamun sudah kayak itu tuh kada menggerutu kada buruk sangka lawan Tuhan ya Allah. Nah, pertama yang kita harus amalkan kita harus adil dengan diri kita. Takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlaklah kalian dengan akhlak Allah. Allah Ta'ala adil, kita harus adil wajar dengan diri kita. Maksudnya kita jadikan syahwat dan kemarahan kita berada di bawah kendali akal. Ini nyaman aja Pak, memandirlah, pun masing-masing berat nih melakukannya nih. Jadikanlah syahwat itu keinginan nafsu, dan kemarahan kita berada di bawah kendali akal dan agama. Nah, contohnya seperti orang yang berbuat riba, misalnya mau tangi 100 dan minta bayar 120. Secara akal praktik ini sudah pas dan wajar karena mau tangi secara akal lah. Namun walaupun akal menerima aja, tetapi agama tidak membolehkan yang praktik riba nih. Maka bagi orang yang beriman dengan al-adil, jelas keinginannya harus tunduk pada agama. Akal itu harus tunduk pada agama. Jangan agama tunduk lawan akal, gitu nah. Nah, secara akal orang ini hakun aja Bang, dihutangi bayar balabih kada sarik Bang inya. Kada pecangan bakal lahi Bang. Secara akal, tapi secara agama kada boleh nih tuh. Nah, kalau secara agama kada boleh, walaupun secara akal boleh, kada boleh juga kita melakukan transaksi riba itu. Nah, karena itu bukan membantu ya kalau, tapi membebani orang nang dihutangi ya kalau. Nah, setiap orang ada punya sifat marah, namun kemarahan tidak seharusnya diturutkan apabila tidak sesuai dengan isyarat akal dan agama. Maka kemarahan harus dikendalikan. Silahkan marah asalkan sesuai dengan isyarat akal dan agama. Jadi marah itu boleh aja asal marah sesuai dengan akal dan agama. Contoh misalnya marah karena agama dihina misalnya, itu marah yang disuruh ya Allah. Nah, adapun marah karena hawa nafsu, nah itu menkawa ditahan nijar. Nah, cara-caranya itu bila kita sarik, bila kita marah karena hawa nafsu, contohnya apa ya? Orang misalnya menggibah kita, orang tuh menggibah kita misalnya tahu, lalu kita nih panas hati marah. Nah, itu marah nang disuruh manahani gitu nah. Marah yang kada disuruh, kita disuruh menahani, disuruh sabar. Nah, contoh misalnya kita hanyar nukar kendaraan, pelatnya kita belum juga lagi. Hanya mengaridit juga, soalnya anak yang membawa jumping haro tuh kecambur kah atau hancur kah. Nah, itu kan sulit mengkada marah ya Allah. Bisa marah kalau anak tuh.
Nah, itu marah nang disuruh menahani. Kayak apa caranya ujar jo bang. Bila kita marah itu, misalnya berdiri itu bawa berduduk. Misalnya kita berdiri itu marahnya bawa berduduk. Mudah-mudahan dengan berduduk tuh ampih. Misalnya kita berduduk nih masih yo marah bawa berabah. Misalnya berabah nih masih yo marah bawa guring. Karena mungkin orang guring marah ngalih benar guring ya, orang marah nih kan ngalih guring, tapi pikirkan tuh minum obat apa tuh STM kah? STM kah? Nah, jangan sebagian sepanggal dia. Nah, batu guringnya. Pada mungkin orang guring tuh marah. Insyaallah pas bangun tak orang marah, atau bisa juga ampih marah, atau bisa juga bawa budu jar. Karena marah itu dari setan tuh dari api itu kalah lawan air, maka ambillah air wudu. Nah, ujar mudahan kita lah kawa mengendalikan amarah, karena orang nang kuat tuh ya bukan nang kuat membanting, orang nang kuat nang kalahi atau begulat, tapi orang kuat tuh orang nang kawa menahan amarahnya dan memaafkan manusia. Kayak kisah Bahari Buya Hamka lah ada soalnya bang tamu menang kisahnya. Buya Hamka itu kan tokoh Muhammadiyah. Sidin itu termasuk ulama penulis juga di zaman, karena Sidin ini berbeda pandangan politik dengan Presiden Soekarno lah. Lalu Sidin jadi tawanan politik, ditangkap sampai di penjara tuh berapa tahun tuh. Sidin tuh di penjara kehausan sampai minum air kencing sendiri. Minum banyu, ada banyu nang lain, minum banyu kami sholat. Jadi tahanan politik lah. Kan biasalah ulama-ulama tuh berbeda pandangan politik dan pemerintah. Dan pemerintah nih menangkapi ulama. Nah, lalu ditangkap Sidin. Pas Sidin sudah keluar penjara, mungkin habis sudah, Soekarno meninggal dunia. Ya tahu lah yang jadi imam jenazah Soekarno itu Buya Hamka. Buya Hamka yang jadi imam nang sholat jenazah Soekarno tuh, artinya sini tuh apa, memaafkan, tidak marah. Namun kayak kita misalnya ada nang menzalimi kita tuh, bisa kita kan ada menghirani lagi seumur hidup sok, bisa pemusuhan sok, ada berawaan tuh. Buya Hamka tetap Sidin memaafkan, dan Sidin menyembahyangkan jenazah Soekarno bahkan jadi imam. Itu luar biasa. Pemaaf. Terus kedua, tidak menentang dan kecewa, maksudnya tidak kecewa juga terhadap hukum dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Hukum Allah kayak tadi, misalnya orang bunuh juga ya, kalau jangan kita mengatakan ini pelanggaran hak asasi manusia, jangan. Pokoknya bila hukum Allah Ta'ala dalam Quran dan hadis Nabi, kita terima aja gitu nah. Jangan menentang, jangan kecewa. Nah, dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala, contoh ketetapan tuh nang takdir nang menimpa kita tah. Kita jangan tentang juga, jangan kecewa hati kita, tapi kita terima dengan ridho aja. Nah, itu amaliyah ini al-adil nih. Maksudnya apa saja hukum yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala, sekalipun hukum yang ditetapkan itu tidak sesuai dengan kehendak dirinya, maka ia tidak akan kecewa dan menentang. Nah, buktinya misalnya ada, kalau misalnya di akhir zaman kah ya, kalau nauzubillahi min zalik pang ya, kalau hukum Allah nih dirubah oleh manusia. Hukum Allah dirubah oleh manusia. Contohnya misalnya sembahyang tuh wajib ya, kalau ada misalnya pemerintah nang zalim, nauzubillahi min zalik bang, memadahkan sembahyang nih nang wajibnya tuh sekali aja, sehari aja. Nah, itu kita harus, kalau kita taat kepada hukum Allah, kita harus menentang dan kada terima dengan
hukum nang diulah oleh pemerintahan itu. Jangan kita setuju juga itu nah. Menyetujui misalnya. Nah, buktinya kita terima hukum Allah, kita harus mempertahankan hukum Allah Ta'ala tuh. Walaupun ada misalnya orang-orang hendak merubah-rubah, kita harus pertahankan gitu. Jangan umpat-umpatan gitu nah. Apabila seseorang menjadikan akalnya sebagai pembantu syahwat dan keinginannya, apabila seseorang menjadikan akalnya sebagai pembantu syahwat dan keinginannya, maka ia telah zalim. Seumpama seseorang yang menghendaki sesuatu, maka akalnya berusaha meluluskan dengan mengakal-akali. Berarti akalnya tunduk kepada syahwat keinginannya. Semestinya ia meletakkan keinginan di bawah kendali agama dan akalnya. Sekalipun ketetapan Allah Subhanahu wa taala itu tidak sesuai dengan keinginan di dirinya, karena hukum Allah Subhanahu wa taala paling pas dan adil. Selama kita kecewa menghadapi keadaan dan apa yang terjadi sekitar kita, maka ini menunjukkan kekecewaan terhadap keputusan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini menunjukkan tidak beriman dengan Allah Subhanahu wa taala yang bernama Al-Adil. Berat pang bagi hawa nafsu ya Allah menerima nang kada nyaman nih menurut hawa nafsu nih. Nah, dan kita termasuk orang yang selalu ridha lah, menyerah, kada protes lawan takdir Tuhan nih kepada diri kita nih. Dan hati kita jangan menggerutu, jangan menggerunum ya Allah. Selalu menyerah dan ridha dengan takdir Tuhan. Ya kayak itulah, bila kita hendak tahu Tuhan itu ridha kah kada kelawan kita duluan Tuhan nih ridha kah kada kelawan takdir sidin. Radhiyallahu anhum wa radu an. Dalilnya amun kita nih ridha lawan takdir Tuhan, berarti Tuhan ridha lawan kita. Tapi lawan kita nih sakit hati, kecewa dengan takdir Tuhan, berarti Tuhan kada ridha lawan kita. Nah, keimanan dengan Al-Adil memutuskan ingkar dan menentang Allah Subhanahu. Jadi orang tuh sudah beriman dengan adil, dengan nama Allah Al-Adil nih, inya kada ingkar, kada menentang dengan takdir Tuhan. Nah, tidak sakit hati. Nah, tidak sakit hati dengan yang terjadi. Orang beriman nih tidak sakit hati dengan yang terjadi di dunia nih, dan yang menimpa bagi dirinya atau anaknya misalnya meninggal dunianya ridha ya, atau keluarganya bininya misalnya, atau misalnya bininya bemamai hari-hari aneh aja nih, jadinya biniku bemamai ini sudah takdir Tuhan, sudah ambil hikmahnya aja. Napa hikmahnya? Kalau aku jadi wali. Nah, ini biasanya kan bisa juga wali-wali Allah Ta'ala tuh ujiannya bini bemamai, bini durhaka, banyak kayak itu. Gara-gara bini durhaka disidin sabar, harus diangkat jadi wali. Minimalnya itu dosa-dosa diampuni dulu, dapat pahala dulu berkat sabar. Nah, berkat sabar. Kesimpulannya bahwa jangan menyumpah, mentung kita jangan menyumpah dan mengkambing hitamkan masa atau musim atau keadaan. Nah, jangan menyalahkan musim atau menyalahkan keadaan. Bahaya amjar musimnya juga jangan bisa makan. Nah, jangan. Memang sudah takdir Tuhan gitu. Musimnya juga pang kemarau ya harau seorang pada bagus bani hijar. Nah, jangan menyalahkan musimnya sidin. Pokoknya takdir Tuhan tuh bagus ya sudah. Af'alullah kulluha jamil ya. Perbuatan Tuhan seberatan elok.
Kita kada berduit, itu perbuatan Allah Ta'ala baik juga bagi kita. Kita berduit, perbuatan Allah Ta'ala itu baik juga. Berduit kah, kada berduit kah, sehat kah, sakit kah, dapat nikmat kah, dapat musibah kah, orang beriman nih baik terus. Soalnya lah ada sebutkan hadis ajaban lil mu'min ya. Ajaib bagi seorang hamba Allah yang beriman nih, kita orang beriman nih ajaib yang menimpa kita. Bila kita dapat musibah, sabar kita, baik bagi kita. Bila kita dapat nikmat, syukur kita, baik bagi kita, kan baik terus lah. Itu. Amun orang kafir kadeda nah ajaban lil kafir itu kadeda ajaban lil mukmin. Ajaib bagi orang beriman nih. Apa aja yang menimpainya musibah, nya sabar, baik baginya. Nya dapat nikmat, nya syukur, baik baginya. Nah. Karena keadaan cuaca misalnya berjualan es misalnya soalnya hujan hari lalu hujan jar harinya bisa suruh ada payu ya jangan menyalahkan hujan jar memang sudah takdir Tuhan ada payu dan takdir Tuhan tuh baik bagi kita berataan. Nah, karena keadaan cuaca atau musim merupakan sebab yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tiada ada memberi bekas sedikit jua pun kepada musabbab. Nah, jadi yang ibaratnya aku genjer hujan aku nih hamba juga, aku nih kada berdaya juga nah mengendalikan ku Allah. Aku genjer nang musim nih. Aku nih makhluk Tuhan juga. Aku nih kada ada daya dan upaya nang mengendalikan aku nih Allah. Jadi bila kita menyalahkan musim, sama yang menyalahkan Allah Ta'ala juga nang menciptakan musim dan cuaca. Jadi bila panas ke hujan ke barana ya leh kada sakin kalau panas pulang ya kada sakin itu leh kenapa panas pulang nih ya kenapa kayak pak 5 itu kan orang perkataan orang-orang yang bodoh kayak itu kenapa jadi kayak ini kayak apa yuk nah itu perkataan qaulul ahmak ya perkataan orang yang bodoh beranai gitu nah beranai terima aja nang takdir Tuhan dah nah dan pasti takdir Tuhan tuh baik dan ada hikmahnya gitu nah kita terkadang tidak menyadari ucapan-ucapan lisan kita yang bisa membahayakan hati. Terkadang kita terbiasa mencaci. Wong katujuan nang bawa pandai nang bagus caci misalnya dan menyumpah cuaca, menyalahkan cuaca dan keadaan sebab kita sakit. Nah, situ bang jar ketujuh hujan jar bisa goreng jar nah biar kada hujan nah garingnya juga nya sebab itu kan kada berbekas namun takdir garing tuh garingnya ya kalau biar kada hujan lah. Nah kadang-kadang orang punya anak yang asalnya baik namun kemudian jadi nakal, kemudian orang tuanya menuduh kawannya ikam nakal ya misalnya baik aja sama kawan anu harau aja 4 juta nakal aja. Nah, itu bisa aja kenang kuitan ya pemandir kita. Lalu marah kepada kawannya yang membuat anaknya nakal tuh. Nah, itu janganlah mengkambing hitamkan kawan jar. Kawannya tidak bisa apa-apa, ia hanya sebab. Tapi bagus juga bang yang bakawalan inya. Bakawalan orang baik kita. Cuman seandainya kekanak-kanakan tuh tempat juga nakal jangan dia menyalahkan kawannya soalnya kawannya itu kan memberi bekas juga kan ada daya dan upaya juga nah sedikit lagi lah Rasulullah SAW pernah marah kepada seorang Arab Badawi nah Arab nang tujuh bagana di lereng bukit di gunung-gunung di bebatuan nang kada tapi tahu di bahasa kayak orang tuh kada tapi berpendidikan. Pernah Nabi marah kepada seorang Arab Badawi karena si Badawi marah terhadap unta orang sebelah yang berpenyakit. Rasulullah SAW berkata, unta engkau yang sehat itu terjangkit yang mana? Unta berpenyakit tidak bisa menularkan apa-apa karena itu sebab. Jadi mungkin Arab Badawi ini bisi unta lalu untanya ini karena tekawan unta orang sebelah nang penyakit lalu misalnya garing juga lalu si Arab Badawi ini marah lawan unta lalu dipandiri Nabi
unta engkau yang sehat itu terjangkit yang mana aja? Unta berpenyakit tidak bisa menularkan apa-apa karena itu sebab. Nah, ya kalau sebab itu kadang memberi bekas. Jadi ibaratnya bila dasar takdirnya garing unta ikam tuh garing ya sudah. Biar kada bakawan lawan nang unta nang virus sama juga nang corona semalam tuh leh. Nang bujur juga bang ada corona. Jadi corona itu makhluk seandainya ada juga, iya makhluk Tuhan. Makhluk Tuhan juga kada ada daya dan upaya juga. Kada kau menjangkit akan juga namun kada seizin Allah Taala gitu nah. Jadi kan izin Allah Taala aja Tuhan mengizinkan terjangkit mun kada tuh kada. Nah kayak itu. Kita boleh mengatakan unta yang berpenyakit itu terjangkit penyakit, tetapi jangan sampai menuduh sampai ke hati. Nah, amun sampai ke hati nah kada boleh. Amun dimuntung ada apa aja sih Den? Contoh misalnya, itu rumah siapa? Jadi rumahku, ya Ben. Bujur aja kalau menyambat di situ, asal jangan sampai ke hati. Nah, di hati kan rumah ini milik Allah. Nah kayak itu. Yalah, bila orang bertakun zahir jawabnya zahir juga. Ini kendaraan siapa nih? Kendaraanku, ya pian. Bujur aja nih tuh. Asal jangan sampai di hati kalau kendaraanku lah. Amun mengakui kendaraanku salah. Itu kendaraan milik Allah hakikatnya nih. Jangan juga inilah. Itu rumah siapa? Itu milik Allah ya. Foto keluar pulang itu. Paham ya sudah di hati itu di hati usah dikeluarkan itu nah. Kisah tauhid terus. Ini kebun ini pohon siapa aja? Ini pohon Allah aja. Amun pohon Allah aku ambil aja. Indah aja. Oh lah gitu. Ini pohon pisang siapa aja? Sampai teh pohon pisang kok gitu nah. Amun sampai pohon pisang Allah, aku ambil aja pohon pisang Allah nih jar jakawan. Kalau sarik misalnya, tiwas nyambet ampun. Jadi nang di hati itu di hati ya Allah. Nah, artinya di hati itu ampun Allah Ta'ala nang keyakinan kita nih. Walaupun di mulut kita nih nang misalnya bepandir ya kada apa ya Allah. Nang zahirnya bepandir nih. Nah, mana tuh deh? Mana tadi lah? Ulangilah, kita boleh mengatakan unta yang berpenyakit itu terjangkit penyakit, tetapi jangan sampai menuduh sampai ke hati. Apabila kita marah terhadap asbab, tandanya kecewa terhadap putusan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita nih marah lawan sebab nih. Contoh misalnya sebab banjir misalnya hujan, lalu memarahi hujan misalnya nih. Menyalahkan hujan nih, berarti kita tuh sama marah terhadap keputusan Allah Subhanahu wa taala. Karena yang menimpakan penyakit tidak lain dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala itu menimpakan penyakit hakikatnya. Dia yang menghukumkan dan memutuskan, dan itu adalah keadilannya. Pokoknya apa yang menimpa kepada kita walaupun itu berupa musibah, berupa nangkar zaman, itu keadilan Allah Taala itu sudah titik gitu nah. Tuhan tuh maha baik, maha adil tuh nah. Jadi itu menimbulkan di hati kita kada menggerutu, kada sarik, kada protes. Anak kecil yang tidak berdosa disakitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah adil Allah Subhanahu wa taala membuat anak yang tidak berdosa disakitkan? Amun orang awam tuh bisa menyebut kada adil tuh. Mainnya aja masih kekanakan masih bayi. Garing lah ini aja kada adil. Lalu juga orang nang preman tuh nang digaringakan aja. Ini banyak dosa aja tuh orang awam siapa pandir gitu. Allah Subhanahu wa taala sangat adil, padahal Tuhan menjadikan kekanakan itu misalnya gegeringan, bahkan operasi misalnya anak kekanakan nih. Operasi misalnya. Nah, itu Allah taala sangat adil karena Allah Subhanahu wa taala tahu kalau anak itu tidak disakitkan mungkin akan berbahaya bagi dirinya. Nah, begitu juga kita. Nah, kenapa kita seperti ini? Begitu juga kita. Kenapa kita seperti ini? Kalau kita tidak seperti ini, mungkin berbahaya bagi kita. Jadi sangkaan kita baik terus lawan Tuhan lah. Sangkaan kita baik terus lawan Tuhan. Nah,
Sebatas itulah ilmu kita kita nang menyangka nih sebatas itu bang ilmu kita kita kada tahu nang hakikatnya atau hikmahnya nih. Jangan bertanya apa yang diperbuat Allah Subhanahu wa taala tentang kenapa ini dan kenapa itu. Kenapa Tuhan menggeringkan aku? Kenapa Tuhan memakirakan aku? Kenapa anakku gering terus? Nah, kada saya pandir gitu. Pokoknya perbuatan Tuhan itu bagus, ada hikmahnya, ada hikmahnya. Nah, kitalah nanti yang akan ditanya kenapa kita ini dan itu. Kita nang ditakuni Tuhan kenapa kena di akhirat ya Tuhan kenapa ikan protes kon perbuatanku. Nah Tuhan dong mun Tuhan tuh kada perlu ditakuni perbuatan Tuhan dong, tapi diterima aja gitu. Nah kalau kita beriman dengan Al-Adil, maka kita dengan senang hati menerima hukum dan ketentuan yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala tanpa kecewa, tanpa mengingkari dan tanpa menentang ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil. Wallahu a'lam bissawab. Mudahan kita lah termasuk hamba-hamba Allah taala yang hati kita selalu ridha menerima takdir Tuhan, selalu senang, kadang menggerutu, kadang menentang, kadang memprotes akan takdir Tuhan. Mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka ya man huwa Allahul ladzi